Nyob zoo zoo siab txais tos ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom saib sawv daws los ntsib sawv daws no. Foom koob peb txhua leej txhua tus tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo ua hauj lwm kaj siab mus li yav tom ntej. Hnub no los ntsib sawv daws, ua tsaug sawv daws qee lub sij hawm muaj nuj nqes los nrog peb sib tham thiab peb sib kawm xyaum peb kab li kev cai Hmoob. Ntawm no mus kuv ho yuav los tham txog peb Hmoob nyob li peb hu kev cai hu plig ib txwm es peb yeej tso tsis tau tseg ntawd. Nyob li ntawm koj tsev neeg, koj tus niam tsev los yog koj tej me tub me nyuam muaj ib tug tsis thaj yeeb lawm, koj yuav hu ib tug niam hlob txiv ntxawm los yog ib tug txiv plig nws tuaj hu ib qho plig. Thaum ntawd nws hu plig tag lawm, koj ua tau koj rooj mov siav, koj yuav rub nws zaum sab pem, koj yuav tsaws ob khob laub, tsaws ob khob cawv rau nws los yog peb hais tias tsaws ib nkawm cawv rau nws. Koj yuav cev ob peb txhiab nyiaj rau nws. Nyob li kev cai hu plig no tsis yuav ntau, koj nyob ntawm koj muaj li cas muab li ntawd, tab sis yuav tau muab ib qho me me kev cai, koj muab 10 txhiab, 20 txhiab los yog 50 txhiab kuj xij. Thaum koj muab rau nws txais tag ntawd, koj yuav tuaj sab nrad, yog koj ib leeg xwb koj tus tswv txiv tsev kom koj yuav tau los ua tsaug, ho yog hais tias muaj ob peb tug no ib tug yuav tau los pab koj ua tsaug, sawv daws nyob ntawd nrog pem xwb. Tuaj sab nrad tus ua tsaug ntawd yuav hais tias, ua tsaug koj txiv plig nawb mog, hnub no kuj yog hais tias zoo hnub zoo nyoog li, thov koj tuaj nqis ntsuj nqis plig tej me nyuam, txij no mus tej me nyuam ces nyob dawb nyob huv los yog koj txiv plig ces koj tuaj los tuaj dawb koj yuav rov mus huv. Koj thov thov koj dag koj zog tuaj nqis ntsuj nqis plig tag los twb tsis muaj ib txwm xyaib nplooj ntawv thiab dab qhuag zog, twb tsis muaj ib me pluag mov los ib rawg zaub los rau peb sawv daws noj tham pem, ua koj tsaug lub dag lub zog khoob khoob xwb, txhob xav li cas no ces koj pem ib pem xwb. Es thaum ntawd luag tus txiv neeb luag yuav teb thiab luag tus txiv plig ntawd luag yuav teb thiab luag yuav foom koj zoo li cas los nyob ntawm luag, qhov nyiaj luag yuav thiab tsis yuav los nyob ntawm luag. Es tej no ces yog ib qho me me xwb, yooj yooj yim xwb, tab sis yog hais tias thaum nej los ua, nej mus nyob nej ib qho los yog nej los ua ib rooj mov li no lawm, tsis muaj leej twg los yog tsis muaj kwv muaj tij, ces tsis muaj leej twg qhia tsis muaj leej twg pab ces koj twb tsis paub ua. Thaum ntawd luag, koj ua tag koj tsis paub ua ntawd luag mus lawm, luag tus txawj xav luag tsis hais cas ho luag tus tsis txawj xav luag yuav thuam, yuav hais koj hais tias nej yog koj yog lam mus kawm deb kawm dav lawm hais tias tub txawg tub ntse xwb, yog ua nom ua tswv xwb, nej tsis paub tej qhov me me no nej kuj twb tsis paub li. Qhov no ces kuv muab tham li no, kuv ib txwm hais tias tej no kuv tsis yog tias qhia los rau cov txawj, kuv tham thiab qhia rau cov tsis tau paub xwb. Yuav kom ua tau zoo npaum luag tej ces ua tsis tau, tab sis leej twg tsis tau paub hlo ces mloog li kuv tham no nej coj mus ua ces tau lawm. Zoo siab sawv daws, yog nej ho npaj siab txais tos li zaj tom qab no kuv mam los tham txog ntawm peb ua tsaug plig cawv seeb, nej ho txawv li cas ua. Tam sim no kuv ho yuav tsis tau tham txog, ua tsaug sawv daws ntau, peb mam ho sib ntsib dua.